ဒီကနေ့တော့ကျွန်တော်တခုပြောချင်တယ်ပေါ့နော်။ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါဒီ YouTube တို့ဘာလို့ပေါ့နော်ကိုက sorry ဒီ YouTube တို့မှာကျွန်တော်တို့ဒါပေါ့နော်စခွင်းနေပါအော်လို့မရဘူးပေါ့နော်ကိုယ်လည်းမမြင်ဆိုတော့သိတယ်မလားထိမိခိုက်မိလို့ရှင်စခွင်းကနှိမ့်မိသလိုဖြစ်သွားတာတွေရွေ့သွားတာတော့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကြုံတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကစခွင်းနဲ့အော်ထားမအော်ထားပဲနဲ့ဘာမှဒီစခွင်းတော့ပွင့်နေတယ်ကွာသိတယ်မလားဘာမှရွှေ့လို့မရပုတ်လို့မရအောင်ပေါ့နော်ဒီ lot test ဆိုတော့ဒီjieshuoမှာပါတဲ့ဒီ fashion လေးတစ်ခုနဲ့မိတ်ဆက်ပေးခြင်းပါတယ်တော့ခုဒီမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာဒါလိုပို့လို့ရတယ် AZ screen 5 screen AZ screen recorder ကျွန်တော် lot ထက်လောက်ကြည့်မယ် touch locked all touches and gestures are blocked please press the volume up and down keys at the same time to disable လောက်ရဒီပြန် on လို့ရှင် touch unlocked touch unlocked ဘာနော်အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့နော် one screen button ဒါပို့လို့ရတယ်ဒီစကနေပြန်လုံးလိုက် touch locked all touches and gestures are blocked please press the volume up and down keys at the same time to disable ဒါဆိုပို့လို့မရတော့ဘူးဗောလေ okay ဝိုင်းအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲမလဲဒီတွားတော့မပြတော့ဘူးကွာဒီကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့jieshuo စတဲ့နဲ့ဝင်လိုက်ကွာဝင်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့အတိကဒီ shortcut key စတဲ့နဲ့ဝင်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီကြောနေတာကြားတယ်ပေါ့ touch unlocked ပြန်လာဆိုတော့ main menu screen reader setting jieshuo light ဝင်လိုက်ပြီးရင် reading setting operation settings per application gaming mode navigation clicking setting shortcut key settings shortcut key settings unchecked use the headset long press of the volume up key while the screen is locked timer long press of the volume up key plugin / image describer long press of the volume down key lock touch ဒီမှာ lock touch ရှိအောင်ဒီဝင်လိုက်လို့ရှိရင် long press of the unchecked earpiece mode unchecked suspend unchecked enable check lock touch unchecked disable hotkeys check lock touch ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုဒီ jieshuo shortcut မှာလာထားလိုက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီအောက်ကဒီခေါင်းကိုအတန်တိုးတဲ့ခလုတ်ပေါ့နော်လောလောပြောလို့ရှိရင်နားလည်လို့ရအောင်ပြောရင်အတန်တိုးတဲ့ခလုတ်ကိုဖိထားလိုက်ရင်ဒီ lot ထပ်တော့ဒီလိုဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဖိလိုက်မယ် touch locked all touches and gestures are blocked please press the volume up and down keys at the same time to disable နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်ဒီတိုင်းပြန်ဖွင့်လို့မရဘူးဗျနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ down ရဲ့ down app ပေါ့နော် down app ဖွင့်မယ် touch unlocked ထပ်အောင်လုပ်ဖြစ်သွားရင်အပေါ်အောက်ကလပ်ကိုဖိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အပေါ်ကလပ်ကိုဖိလိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုသွားလှုပ်ထားရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပေါ့နော် shortcut key settings ဒီမှာ shortcut key settings နဲ့ checked use the volume keys controls whether the unchecked show the system volume panel checked when reading a long text unchecked show the system volume panel while adjusting volume checked use the volume keys controls whether the volume keys can be used as jieshuo screen reader shortcut keys checked use the volume keys to move the edit cursor and change slide checked use the keyboard arrow keys as cursor keys unchecked use the headset button control simultaneous press of the two volume keys lock touch အမှန်ပေါ့နော် simultaneous press of the two volume keys lock touch အဲ့ဒီဝင်လိုက်ပြီးရှင်အဲ့ဒီဆိုတော့ lot ထက်ကိုပြန်ယူပေးလိုက်ပေါ့နော်အရင်တို့ format system plus browse my task လို့ပြောတာပေါ့နော်ခုကဒါကကျွန်တော်ပြောင်းထားလို့ဒီ lot ထက်ကိုဒီမှာလာထားပေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီdown ကိုပြတ်တယ် touch lock all touches and gestures are blocked please press the volume up and down keys at the same time to disable ဆိုရင် down app ပေါ့နော်အပေါ်ခလုတ်အောက်ခလုတ်ကိုဖိထားမယ်ပြီးအပေါ်ခလုတ်ကိုဖိလိုက်မယ် music volume touch unlocked အမြန်ဖိရတာပါတောက်ဆိုအမြန်ဖိရတာပေါ့နော်အောက်ခလုတ်အောက်ခလုတ်ကိုအမြန်ခက်မြန်ဖိအပေါ်ခက်မြန်နှိပ်ပါအဲ့လိုနှိပ်လိုက်လို့ရှိတာရှားသွားပြီပေါ့ဒီမှာပို့လို့ရတယ်
Check to use the volume keys controls whether the volume keys can be Okay used as အဲ့ဒါကြီး jieshuo လာပြ screen ပြ reader တာပါ shortcut အားလုံး keys. ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက် video file မှာပြန်လည်တွေ့ချင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ကျွန် 216 တော် settings Monday, October 28th. Casting screen content you're casting to another device. Privacy protection is on. Effect electronic bass boost. 14% virtualizer. 19% AZ pause stop tools. Android system AZ screen recorder is displaying over other apps. If you don't want AZ screen recorder to use this feature, tap to open settings and turn it off. 3.85 GB 82% battery saver siphon Pro 1. 23 AM tumbling 10 apps. Home button. 216. Casting screen content you're casting to another device. Casting screen Monday. Settings button. 216. Stop.